Seod é mo bhaile, Loch Con Aortha. Baile atá le fada an lá ag saothrú an bháis agus atá anois i mbaol. An áit ar bith a tóigeadh thú nach gcaithfidh tú a rá sin é mo bhaile. Baile a rinne tú spraoi ann. Baile a thug tú cúnamh do do neighbours le haghaidh féar a chroitheadh nó feamainn a thabhairt aníos as an gcladach nó piocadh fataí nó rud mar sin. Sin é do bhaile, sin é a chiallaíonn sé baile. Níl sé sin ann níos mó, ní bheidh sé ann arís go deo. Is léir nach bhfuil aon áit de bhailte mar seo in Éirinn inniu. Agus tuigeann an pobal céard tá i ndán dóibh agus céard tá i mbaol. Tá 200 bliain, 300 bliain d'oidhreacht imithe i ndiaidh dhá ghlúin. Faoi cheann scór blianta, ní cheap, ní raibh go raibh muid riamh ann. Ní féidir cinniúint an bhaile a shárú. Ach déanann na daoine an t-aon rud atá dár ndán a dhéanamh. Muid tosaithe ar togra le haghaidh ainmeacha na háitreacha uilig a mharcáil amach. Chuile still house, chuile áth, chuile gharraí. Chuile chnocán, chuile chloch atá ar an gcnoc, an bhfuil fhios a'inn. Bhuel beidh sé marcáilte anois agus. Beidh sé marcáilte go deo anois a'inn, an baile seo. Agus b'fhéidir go spreagfadh sé chuile bhaile eile, nach féidir? B'fhéidir, bhuel. Le haghaidh an rud céanna a dhéanamh. Leis na céadta bailte tuaithe eile ar fud na hÉireann dhá scriosadh, creideann pobal amháin, murar féidir leo a mbaile a shábháil, gur féidir leo ar a laghad oidhreacht a mbaile a shábháil.